Naam, kwezi wangalizi watukufu wahe ye Comores Info, ntsosa na salamu, rehma na amani nazimwendeleni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Usiku wa leo ritsengeleya harumwa mdji mtukufu wa Hantsambu, mdji ikao mengoni mwe midji ikao iwahi ikaya oharumwa ye daftari yaho wandru ikao wendo hundra ze faida zahe yezi ya Sambi. Usiku wa leo ri baanda ya ripviri harumwa mdji wa Mitsamihuli rionesa ye projet de pêche. Leo riwaswili oharumwa omdji mtukufu wa Hantsambu, rimoneseni wadjau ye projet de pêche na le djumba ikao ndo lakala wahwa, e mahala e hadisi inu yahisiza. Kwezi watukufu, ntsina zindji zo mwambiani, ndo ha mwando ndo mwandisizani oharumwa ze vedette ikao zikaya zipvehwa ne ma Qatar ha hudja wasaidie ye ntsi ya Komori ohusu omtsaho she ireo sha baharini. Nge, bo Mngu ahipvendza, haini vedette ikao ndo mwionao ha alama ya ndjeu na bleu ikao igiona na mirazi wararu, ngamonao nda zinu djau. Zinu vedette ikao, bo Mngu ahipvendza, zinu ngarudjo hamba uka zinu vedette za sirikali hukaya apvaha inu, wesa walipvi, au karidji, sha ngari amini uka kazidjahisa bure ukaya Katari wafanye hazi inu, wadje wawanike walatse bahi, amini ndo uka Katari, ibidi wanikiwa ze mali zahao. Eba wanikiwa zo, kwadjanikiwa zo, mahadisi ndrini, opvahanu yapvo ngapvo hadjuu raha nami, ntsina ushinda nipvapve mbe. Sha almuradi, ndo monesani uka ze vedette zinu, kazidjapvwa wandru, kazidjaulizwa wandru, kazidja, sha ndo kaya ze hantswa ho djuwani hunu, ziremwa ne le djuwa, hata heno wakati Mnyezi Mungu yadjo huzipara, ike kazitsu trini ha mradi, ndo bahi. Sha hunu, ko alama ya heka eze vedette zinu, ngazihundro mradi. Pvanu ngarindo no tsengeleya oharumwa le djumba ikao liwahwa ha hudja lisaidie e Mkomori ne she ireo. Inu tsi nde hadisi ya Ali Swalihi bo Wakomori. Inu zinu tsi, yaani tsi nde madjumba la raka udjwamba mudiriya. La, inu nde ze projet de pêche. Hama nde heli ikao ngarindjiyao, ngamonao. Le bandzandza linu pia, linu bandzandza ikao likao hantsiwa sorte ya congélateur ikao zo nkuu kabisa. Pvanu rizambao kapvatsi alama ya congélateur ngedjeke yo ndzima. Ngamonao kwezi watukufu. Inu, ndo pvahanu ze mali zaho Wakomori, ya, zadjo kazifayi. Ngamtsengeleyo ni mwone ele djumba wilo ze toli zeuha, bo Mngu ahipvendza, ngamonao, kapvatsi alama yokaya linu djumba ikao likala mradi. Voilà, linu djumba ikao hukaya ngariyesheleao ye hadisi ya marehemu raisi mzamani Ahmed Abdallah Abderemane, baanda ya haono kaya Ali Swalihi yetsi mndru yabidi ze fikra zahahe zike zindje ndziani, haono kaya naritsorenga ze majumba yanu riyafanye lekoli owana wasome. Sha hunu ngaridjuzisao, eba za bari ndrini, e majumba yanu pvo yatsuka uoneha yoka yafayo Wakomori ngamonao, ntsina ushinda nimwambieni ukaya pvanu linu fuko la kandza like la hindrini, ngamonao ze alama yokaya ze pia zendo kaya pvo ze tiyo ze, ngamonao. Ntsina ushinda nimwambieni yokaya le djumba linu, hauka ngamwamini ukaya linu djumba lahi lahisa hazi, landisa hazi. Même tsa linu apvaha lirendeha ngali bandaziwao ngalawa ili siremwa ni djuwa. Embapvi yo tsi haba hoka omwe ngefayo harumwa ndrongoo. Ngamonao kwezi watukufu. Kwezi. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi, raisi ikao bo Mngu ahipvendza hahukumulwa yala ma congélateur tsa yanu kwezi watukufu. Ila congélateur tsa inu ngamonao, inu nde faida yahe congélateur yahundriha oharumwa le djumba linu. Ngamonao ini ka congélateur ya kamili yaka utiwa mfi. Sha bo Mngu ahipvendza yo nkuu, yo na nvu hakuu, kaidjadjo shinda idjusiwa ipvehwa dahoni, hau karidji, iyo nde mana yatsora ntso pvanu yapvo yatiwa magaya, mabriquet, ngamonao, yinu nde mba hindru ikao ngehundrihao oharumwa ye congélateur yahe ze projet zadjo fayi wa Komori. Ngamonao le djumba, ngamonao ye toli, hunu mahala haka mwenje, hunu mahala haka ze ndrongo pia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwezi wa Komori, pvanu risarifu, apvo inge warambia uka karitsi wahara, karitsudjuwa pvanu ngasi wahara indrini bo ko lini djumba, ikao ngalidjihundrao halo she ngamonao, iyo château ya kamili, ikao ye madji yakautwa pvanu yapvo. Ha? Yapvo warambia uka karitsi wahara, e pvanu uhara wa indrini, no risarifu. Ngamtsengelo mbapvi, hola kuruni, niwone. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngamonao zinu nde ze vedeti. Pvanu tsimwambia nuka ngasi watovu. Pvanu ndo watovu. Mko waishia. Ngamonao le djumba, lisaliha marunku. Eba tsi shida nipvire pvanu hata nawaswili hula. Husa hubaziha ye végétation isa ibaya pia. Ya, ninu kautsi alama uka linu djumba lidjo paro hundre hamradi tsena. Voilà. Apvo inge, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hokaya, yambo kaya. Eka mndru hafiwa, mndru ado ambo kaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngamonao ye alama yoka linu djumba lawahila laka en service, tsayo hata e boîte électrique inu, mbese itso hobolo eze mza Komoni iho. Ngamonao mwenje, tsa unu, uwahi utiwa, apvo nge kapvatsi mba ndo yakama nko pvanu, apvo ntsudjuwa za pvanu watsuka wavuru ne legwe wende zao. Ha? Sha, ele gwe laka harumwa e nyumba, kapvatsi alama uka ngapvo mbagwe mbapvi hanu. Apvo kwezi watukufu, ntsina zindji zo mwenesa, ndo tso mwambia nuka linu lika djumba lahe ye pêche. Sha oharu, inu maha, naridjuwa hamba uka inu maha mfukare ya kamili, ikao le djumba linu lisa ndo la ulwaya. Rindjia umba bititi. Voilà. Voilà. Ngapvo mwananyasi yamba ukaya ibidi nende na filme ye galawa ikao ndo Sambi ya ipvua. Ama mdjo subuti namba uka omwe watso la muhapvua hasisi pvontsi. Apvo inge ye bahati kairengera Isa Azali hadja hapvua e majumba yanu yatsitso vundza mu wandru mo namna inu, haka unu vundzifu mowo, bo Komori watukufu. Pvanu wa Komori kweli wafuze muwo. Nando wandru utsorwarile namna inu keko wadjuwa amba ukaya nidjushiye. Ngamonao basi. Ntsambe zindji ha ukaya, ha wallahi, matsozi. Matsozi wayo wayo. Yatawa ho matsoni, yatsirohe hukaya. Mndru ngudjuziso kaya, eba wakana ze nvuu za uwaha, wakana djitihadi, wakaudja wakentsi pvanu wawahe djumba hama nda linu, wakaulinda ye neema yo pvahanu pvanu namwone ze vedeti, kwezi watukufu. Ka namwone ze vedeti pvanu zahundreya. Zinu nde ze vedeti, ikao, yani, Komori kaudjadjo mankiwa ni vedeti. Eba nkedjadjo kandje, menge watsorenga ze vedeti zinu, waziso baharini, wazinu kuwa lozi. Tsi nyangu. Zazo mbapvi za moteri yo ndo kontsu amini. Yo kwadjadjo linda ndo ambilwa uka tsi wapvaradhi homwe ze moteri ngazundro mradi. Tsi haba. Apvo inge kwezi wangalizi watukufu. Baadi ya mwone opeu, na mwangalie mbapvi ye bahari, ye namna ikao ndo ilo shiwari shema, mashallah, pvanu ndo pvwatovu. Nyi mdingo ishiyo ka msinga mwema mndru kautsaha pvwatovu, hukaya harumwa ye hadisi ya hatovu. Hale mndru utsodjuwa harenge omsinga hahe, ubanda zamba pvahanu pvahe mndru adjina hadja ho pvwatovu, hadja harenge omsinga. Apvo inge inde hela hadisi yaho ka msinga mwema, mndru kautsaha sha pvwatovu, mndru utsaha uhudumu wa ubalia. Amkadjarenga msinga wandru. Apvo inge amfikiri uka zinu nde zafanyishiha, inu nde hadisi idja idjambiya uyo, yokaya kuno djodja pvwatovu udjorenge neema dja inu uyendese. Msoni mndru adjina nde ambo ukaya yende mwinyiyo. Kwezi watukufu, namwone ye hazi nyipvanda mwana ikao nde yafanyishiha, hikosha kamili. Yani ye vedeti ngetsi ngondji ya pvanu pvala, wandru warohorohe, amnapo, yani mna, aya, tantsina kaudjuwa nimwambiyeni dje tsena. Ha? Zindrongo zihudumulwa sha ha bahati mbi. Narirohe pvanu ritawe. Raha wedja sa mvua. Karitsudjuwa inu Mvua namna dje idjo se, asha naritsotawa, ba kazitsi nyangu. Ngamonao mahala ikao, ngamtsohoni he mlimani, moneseni ndrondrondro. Yokaya ini djoka neema ndrondrondro, ndjema halisi, yaho wa Komori. Apvo nge, ngamona ilo ndele djumba. Apvo nge, owahe, hadisi yahe galawa, e galawa bo kwezi wa Komori, na rentsi ze rancune, ba e galawa umwe itsola muhepulwa, isiswa pvontsi. Apvo nge, pvo randzo rifanyane rancune, na mdje mpvuwe zinu, msise pvontsi, mrenge le kafu, mtsopareni, ngamonao, kwezi watukufu, namone, pvanu tsimwambia nuka ngasi harumwa mdji mtukufu wa Hantsambu. Apvo nge, mtsidjo shangaya, pvanu ndo pvwatovu mkoshi apvo evumbulwa. Pvanu. Yapvo nge ntsina zindji zo mwambiani, ezo muhamba ramba, na rizie pvanu, ritsidjo rumwa husuda, kwezi watukufu. Marahaba mindji, nyi ikao ndo mwa ridunga, sukandza rimwesheleze nukaya ola, ila mfulwa mbe ila, ikao ngedjihundrao Shivani apvaha inu, ikauwana, yende mbio, hokaya mwidzi mwema nde yahiba ya rwarerea. Apvo nge, eka pvanu kweli wola mwidzi, sha kadjaka mwidzi mwi, hokaya hendo ripva mbapvi. Hokaya eka harenge sha namone alama inu, zinu zidjoka neema zaho wa Komori, sha apvaha inu ngiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata mpaka ndapvo ngaridjo donana harumwa mada zirwa djina tsena. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Émergence nge heyao. Markabu tsi isija. Sa ile. Markabu isija.